Mina siis olen Tiiu Kuurme ja töötanud alates 1990. Tallinna Ülikoolis ja eelmisel keval emeriteerunud kui kasvatusteaduse dotsent ja mulle tundub, et ma olen praegu viimane kasvatusteadlane Eestis, sest need arengud on seda rada kulgenud ja mul on väga suur rõõm ja hea meel siin olla, et on inimesi, keda huvitab see, mis seondub kasvatusega. Ja selle minu jutu loogika ei ole päris nüüd muuseumiga nii tihedalt seotud, nagu ta võiks olla, aga ma püüaksin puudutada seda, milline on globaalne maailm, milline on inimese olukord tänases väga keerulises tegelikkuses ja milline osa kõiges on kasvatusel. Ehk millest sõltub kasvatus ja mis sõltub kasvatusest. Ja otse loomulikult see jõuab ka ju muuseumide juurde see kõik, sest kasvatus puudutab väga paljusid ühiskonnaelu sfääre, aga paraku nähtamatul viisil. Nii nagu on ajaloos mõned asjad kipuvad minema nähtamatuks, nad on olemas, nad toimivad, aga neist ei räägita, nad enam ei kuulu peavoolu diskursusesse. Ja praegu siin on siis see temaatika, millest üritan linnulennul siin rääkida üldisemalt, mis mõiste see kasvatus selline on, millest igaüks teab. Sest iga tänaval vastu tulija võib teile pidada kohe maha loengu, mis asi on kasvatus. Kõik teavad, aga ometi on kasvatusteadlased tundnud põhjust ikkagi uurida, et mis ta päriselt on. Ja edasi siis maailma ja inimese olukorrad, mis on alati erutanud üle ilma kõiki kasvatusteadlasi, sest see kasvatus iseeneses on ju projektsioon tulevikku. Kasvatuses luuakse tulevikku ja kui see tulevik on käes, siis sellest kujunebki see hetke olukord, milles me elame. Ja siit muidugi hea hulk küsimusi, et kuidas me siia jõudsime ja milline roll on siin kasvatusel. Nii et kus mina olen kohtunud kasvatusteadlaste kogukondadega, siis see globaalne mõõde on väga tihti seal ka esindatud. Edasi siis tänastest suurtest küsimustest jälle kasvatuse võtmes ja siis kas on olemas head kasvatust ehk heade lootuste pedagoogika. Niisugune mõiste on ka olemas, pedagoogika uudne Hofnunder, heade lootuste pedagoogika. Ja siit muuseumid juba teevad väga palju selles võtmes, nii et mina jälgin pidevalt ka õpetajate leheküljed, aeg-ajalt ilmuvad muuseumide leheküljed, mis kõik tehakse ja tõesti sügav austus nende inimeste ees, kelles on nii palju loovust ja nii palju ideid ja nii palju toredaid asju on meil täna muuseumides olemas, et nad nagu õhust teaksid, mida oleks vaja teha tänases päevas need meie muuseumid. Mida siis see kasvatusena mõista? Kasvatus kuulub igaühe ellu, sest igaüht on kunagi kasvatatud nii või teisiti ja enamusel meist on ka see kasvatuse ülesanne elus täita, kellel on omad lapsed või kes siis toimivad õpetajatena. Sest see pole mingi jutt, et õpetaja ei kasvata. Otse loomulikult ta kasvatab küll, ja ta kasvatab niimoodi, et sellest arugi ei saada. Hiljem saadakse aru, kuidas see asi on siis toimunud, see õpetajapoolne kasvatus. Ja siin on minu enda määratlus siis, et kasvatus on sissejuhatus vaimsesse ja materiaalsesse ellu. Nii et see on pikk sissejuhatus, mis võib kesta seal isegi kuni paarkümmend aastat. Ja see inimese laps, kes sünnib ju siia ilmale, nii et ta ei tea, ei pole kogenud ja
tal on silm avali maailma suhtes, tal tuleb siin elama hakata ja täiskasvanud siis osutavad selle abi sellele tulijale, et juhatavad ta siia ellu sisse. Ja samas on see ka mõneti isekas täiskasvanute poolelt, sest kui nad jätavad selle tegemata, siis ühiskond laguneb laiali. Ühiskonna kestmine sõltub sellest, milliseks on kasvatatud järeltulev põlv. Muidugi otse loomulikult toimib iseregulatsioon ja lapsed kasvavad ka ise, õpivad ise, kujunevad ise ja ma tean lastekodude lapsi, kellest on väga tuntud ja väärt tegijad meie ühiskonnas kujunenud. Inimesel on enesel ka roll, aga selleks, et ta ise saaks teha, peab ta kuskilt saama selle impulsi, selle elu jaatava eluhoiaku. Kasvatuse olemasolemise viis on vaimne, see on kultuuris ja ühiskonnas kinnistunud arusaamad, tähendused, näiteks vanasõnad kasvatusest, hiigla huvitav ala. Meil kaitsti 1 aasta töö vanasõnadest, see on avalikult saadaval heterokeskkonnas. Ja vanasõnadest saab aimdust, et mis olid need põhimõtted siis minevikus, mille alusel lapsi kasvatati. Ja ma võin kohe öelda seal põhimõtted, mis mulle nagu meelde jäi, et tüdrukute ja poiste jaoks oli päris erinev suhtumine oli olemas vanarahva puhul. Siis on igasugused õpetused fikseerunud ühiskonnas ja kust need noored inimesed selle tarkuse siis võtavadki, kui nad ühtäkki on vanemateks saanud. Eks see ongi kõik see ringlev tarkus, mis ühiskonnas on olemas. Materialiseerub see kasvatussuhtena ja see on täiskasvanu ja selle väiksema inimese suhe. Ja selle suhte eripära on see, et väike on väike ja suur on suur. Suurel on siis õigused, suur on täiskasvanu ja suur võtab vastutuse. Ja kasvatusteadustes on siis see teadmine olemas, et kasvatussuhte tuum on vastutus ja selles kasvatussuhtes täiskasvanu osaks on vastutada kõige eest, mis toimub, mis juhtub, mida me selle lapseni viime, mida me temaga tegeleme. Ja kindlasti alateadlikult ikka enamalt jaolt vanemad ja õpetajad seda oma vastutust ka tajuvad, aga lisaks vastutusele on seal ka võimu element. Ja ütleks siin, võimu küsimustega ei ole Eestis üldse tegeldud. Mujal maailmas on, et mismoodi teostub võim ja mis märgid see võim maha jätab siis kasvatusele. Ühiskonnal on silm peal, kuidas kasvatatakse ja mõjuvad siis traditsioonid, ideoloogiad, väärtused, kõik see vaimuruum, mis on olemas ühiskonnas, aga samas ka käsitlused inimesest ja lapsest, selle juurde ka kohe tuleme. Ja niisugune mõiste nagu kooli sotsiaalne grammatika. Kui ma leidsin selle saksakeelsest kirjandusest, siis mul oli tunne, et tõesti, kooli sotsiaalne grammatika. Selgitus on sellel siis taoline, et me kõik räägime emakeelt ja me ei mõtle hetkegi grammatikale, aga me räägime seda õigesti, eks ole. Kooli sotsiaalne grammatika tähendab seda, et käiakse koolis, õpetatakse koolis, toimitakse koolis. Miks neid asju tehakse? Ka seal on omad reeglid, reeglistik, mis on aegade jooksul kujunenud, kusjuures paljuski need reeglid on ennast ammendanud, minetanud, puitunud, jäigastunud, kivistunud. Aga me teeme nii, sest nii on alati tehtud, see on nii nagu grammatika, millele me keeles ei mõtle. Ja see on tinginud siis kooli uuenduse ja kooli üle järele mõtlemise ja arvukalt kooliteooriaid. Ja praegu siin lihtsalt repliigiks, et Eesti kool on muutumises, nii palju kui mina näen, need muutumised siin rääkides siis õpetaja ja õpilase suhetest,
on nii ja naa, nad on ka väga heas mõttes, sest õpilane on inimene, õpilane on väärtus ja tema arvamust austatakse, aga teiselt poolt midagi on kaotanud õpetus ja õpetaja. Ja tegelikkuses kõik see muutumine vajaks ju teravdatud pilku, teadlase silma, kas neid asju uuritakse, ma jälle ei oska siin vastata. Ja nüüd siis niisugune väga oluline ilming nagu inimkäsitlused, mis on ka nagu grammatika keelt rääkides, et me ei mõtle neile üldse, aga inimkäsitlus on olemas nii kultuuris, nii ühiskonnas kui igaühel ka eraldi. Ka perekondades on inimkäsitlus ju olemas. Minul siin hiljuti ma kirjutasin üles tähendusi oma varase lapsepõlve mälestustest lapsepõlvraadil. Ma ju kasvasin siin samal raadil, mis on siin kiviviske kaugusel, eks ole. Ja need olud said kõik elavaks ja siis kostus, see oli 50. aastad, niisugune fraas laste kõrvu alailma, et kõht täis katus pea kohal, riided seljas, mis sul veel vaja. Ja siis ma olen küsinud põlvkonnakaaslastelt, et kas te ka midagi sellist kuulsite? Jah, kuulsime küll. Et see oli 50. aastatel, ka see seondub teatud inimkäsitlusega. Ja see on kõik väga huvitav periood, neid asju ka võiks natukene valgustada ja uurida. Alateadlikult me juhindume mingist lapsekäsitlusest, mingist inimkäsitlusest ja lapsekäsitluste kohta on siis teadlased öelnud, et see on olnud alates valgustusajastust defitsiitne mudel lapsest, et laps on veel mitte seisundis, veel mitte oskaja, veel mitte inimene. Ja sakslased on öeldud siis, et Kindermensch ist Mindermensch, lapsinimene on vähem kui inimene. Et see on seal kaikunud saksa kasvatusteadus on muide Euroopal kõige võimsam saksa klassikalisel filosoofial põhinev niisugune teadussuund ja seal on ikka tõelised gurud sakslased, kes on asju kokku kirjutanud. Aga nüüd sellest Kindermenschist, Mindermensch, sealt me oleme välja kasvamas. Ja see on väga hea areng igatahes. Küsimus on, kuidas jaguneb vastutus. Kas midagi toimub ka vastutusega? Ja siin on nii ja naa, midagi toimub. Ja üks motiiv veel, et kõigis režiimides, vägivaldsetes režiimides on tuntud kasvatuse vastu kõrgendatud huvi. Miks te arvate, miks? Mäletate kommunistlikku kasvatust? Meie ehaga mäletame kommunistlik kasvatus. Mind pidi töölt lahti tehtama pedagoogika teadusliku uurimise instituudis, kutsuti välja direktsiooni juurde ja öeldi, kui te ei poolda kommunistlikku kasvatust, siis pole teie koht meie majas. Möödus 2 aastat ja sellesama instituudi direktor, kes mulle need sõnad ütles, oli suurimaid sinimustvalge lipuga lehvitajaid. Et sellised metamorfoosid siis. Nii et see režiimide huvi ja mis Venemaal toimub, aeg-ajalt ju tuleb siia ka selliseid väikseid repliike, kuidas juba lasteaia lapsed on sõjaväe vormis ja militaarsed mänguasjad ja kõik taoline. Ja ma isegi julgen öelda, et kõige rohkem on põhjus seda karta, mismoodi kasvatatakse seal ida pool lapsi praegu. Sellest sõltub meie tulevik ja julgeolek tulevikus. Mingile ajajärgule omased inimkäsitlused annavad aimdust, mismoodi inimest nähakse ja mida loetakse tema puhul oluliseks. Ja ma olen natukene uurinud seda inimkäsitluste alast kirjandust ja näete, seal on terve loetelu, mille kohta on pikad kirjeldused, mida siis on tuvastatud ja täheldatud, mis on olemas. Alates siis naturalistlikust, et inimene ei ole hea ega halb, humanistlik, inimene on loomult hea, aga ühiskond muudab ta halvaks, biologistlik, inimene on kimp instinkte ja organeid ja närvisüsteem ja DNA-d ja see geneetika ja see kõik määrab, kristlik, inimene on patune olend, aga ta võib saada lunastuse
eksistentsialistlik. Inimene on siia maailma heidetud, tal tuleb teha igal hetkel valikuid ja ta ise vastutab valikute eest. Mehhanitsistlik. Ja ma tahaks väita siin, et praegu domineerivamad 2 inimkäsitlust, mis praegu võimsalt domineerivad nende seas. Pakkuge, mis need on? Mis praegu ühiskonnas määravad asju? Homo consumens kindlasti, see on tarbiv inimene. Jah, siin see homo economicus, homo activus, neid on sõnastatud. Aga pakkuge, mis praegu käivitavad ja mille alusel seletatakse lahti inimese käitumist ja mille alusel on loodud pedagoogiline karkass praegu meil, võite igast õpetajate lehest lugeda. See oli. See on jäänud eilsesse. No see on nüüd nagu minu tõlgendus. Te ei pea minuga nõustuma, aga ma ise pakun välja biologistlik ja mehhanitsistlik. Biologistlik ongi seesama fraas, mida te kõik olete kuulnud, aju õpib. Ja siis ma löön küll, tahaks süüda, et tont, et mida te inimesed räägite. Kuramus, aju ei õpi, aju on organ, aga aju võimaldab inimesele teadvuse, teadvus koosneb tähenduste maailmast. Ja see õppimine on teadvuse struktuuride moodustumine. Tänu ajule on see võimalik. Õpib inimene tähenduste looja, aga mitte aju. Ja igal pool käivad kuurud mööda Eestit ja räägivad ajust. Ja otse loomulikult aju areneb ja bioloogiline ollus inimesest ka kujuneb ja areneb ja formeerub. Aga oleneb, mida mõista õppimise all siis. Sest see, mida aju teeb, see ei ole maailmavaade. Küsida tuleb, kuidas formeerub maailmavaade inimesel. Ja sellel ei ole bioloogiaga väga palju tegemist. Kui inimest tõesti piinata ja kohelda halvasti, ja siis ta püsib väga halbades meeleoludes ja see muidugi mõjustab maailmavaate kujunemist. Ja teine moment on mehhanitsistlik, inimene kui masin inimene, küborg. Ja seda siin pole vaja kommentaaregi, sest see selline pilvedeni tõusev digivaimustus ja nüüd käivituv tehisaru presidendi eestkostel meie koolides. Ma julgen väita, täiesti ettevalmistamatult see tehisaru programmid käivitatakse. Praegu avalikult reageerib sellele Marju Lauristin. Siin samas all oli Tartu Ülikooli ajakiri oli näha, kus ta arutab ja viimases sirbis arutab 85-aastane inimene äärmiselt targalt selle üle. Tänases õpetajate lehes ilmub Rea Rausi ja minu artikkel ka selle mehhanitsistliku inimese teemadel. Ehk mis ohtusid seal näha tehisarus. Ja ma usun, et te olete nii palju lastega kokku puutunud ja teil on see intuitiivne tarkus juba olemas, et te ka aimate, mis see tehisaru endaga kaasa toob, mida see õpetusele tähendab, mida see õpetajale tähendab. Mina ei tunne tehisaru sugugi, aga talvel ma lugesin hiilgavaid üliõpilastöid, briljantseid üliõpilastöid, laitmatud, keeleliselt laitmatud ja võetud kosmilised teadmised kuskil ja vastatud kõik õigesti. Ja samas üliõpilane saadab selle mulle kaaskirjaga meili peale ja kaaskirjas on 3 grammatilist viga. Ja ma olin jumala nõutud, mida ma teen. Mõnele ma kohe ütlesin, et sa ei teinud seda ise. Ja ta tunnistas, et ei teinud, jah. Aga mida õppejõud teeb? Mind täitsa huvitab, küllap nad midagi teevad ka. Ja siis on see postmodernistlik inimene. Ja vaat siin ongi vaja, tehisaru on olemas, ta on paratamatu, aga kuidas temaga ringi käia? Et sellega tuleks tegelda väga tõsiselt, et inimene jääks inimeseks, et säiliks inimintellekt, intellekti suutlikkus.
mitte nii, et see inimene, kes on vabastanud ennast läbi aegade igasugustest raskusi valmistavatest asjadest, eks ole, kraavi kaevamisest ja millest, ja nüüd ta vabastab enda ka mõtlemisest ja info otsimisest ja kõigest. Selline oht on. Ja nüüd siis see olukord nagu laiemas plaanis. Ja siin siis, kui on põhjust rääkida inimese kriisist, aga inimese kriisist räägitakse juba viimased 40 aastat erialakirjanduses, siis samas on see ka kasvatuse kriis. Inimese kriisist räägitakse alates sellest, kui tegutsemist alustas Rooma klubi Roomas. Ja see oli 1960. lõpul, kui sõnastati globaalprobleemid, ilmus raamat Kasvupiirid, mis on nüüd eesti keelde tõlgitud, see esimene algupärane Kasvupiirid. Eesti Rooma klubi organiseeris selle tõlkimise ja väljaandmise. Ja üks nendest kriisidest oli hariduskriis, mida sõnastati õppimiskriis, ja sealt juba ka viited inimese kriisini. Ja see inimese kriis, see on süvenenud, sest iga tehnoloogiline uuendus, aga me elame tehnoloogiliste uuenduste väga tormilisel ajastul, sest mina esimest korda näiteks puudutasin arvutiklahve hirmuga, kui ma olin 45-aastane. Kujutate te ette, kui kiiresti kõik on läinud, eks ole, mis asjad kõik on toimunud, juhtunud. Aga iga tehnoloogiline leiutis muudab inimest, nagu äärmiselt oluliselt muutis inimest Gutenbergi leiutis seal 1400. aastate lõpupoole. Kõik muutus, ühiskonnad muutusid, inimene muutus ja hariduses sai tasapisi rahvaharidus, kirjaoskus jõudis kõikjale ja sellel on omad tagajärjed. Ja nüüd me elame samasuguses väga murrangulises ajas. Nii et elamegi ajas, mille sarnast inimkonna varasem ajalugu ei tunne. Lapsed elavad lapsepõlves, mille sarnast varem iial ei ole olnud. Kasvatajad, õpetajad peavad suutma ja oskama reageerida sellele, millised on lapsed. Lapsed on väga palju muutunud. Ja näiteks lapsed kõik need asjad, mida siin alarmeeritakse, et nad ei keskendu, nad on agressiivsed, nad on rahutud, ei suuda ühe tegevuse juures kuigi pikalt püsida ja kõik see kaskaad igasuguseid asju, mis on lastega toimunud, need ei ole mitte niivõrd, et nad on haiged, need lapsed, vaid et see keskkond on niimoodi muutunud, et see mõjub õrnadele inimhingedele just nii, nagu ta on mõjunud. Ja samas oleme praegu tunnistajaks, kuidas inimesed ajaloost ei ole justkui midagi õppinud. Ja need samad sõjajutud on õhus. Ja Ukrainas tehakse seda sama, mida on tehtud aastasadu selle rahva poolt, kes seal Ukrainas mõrvab, tapab, vägistab. Midagi ei ole justkui muutunud selles osas. Ja see on suured küsimärgid, see on midagi, mis võtab kõnetuks. Ja nii on üks kui teine filosoof ka leidnud, et inimene on arendanud välja ülivõimsad tehnoloogiad, aga ta ei ole samaväärselt vaimselt arenenud, et vastutustundlikult kasutada neid tehnoloogiaid. Inimese moraalne areng ei ole jõudnud järele tema käsutuses olevate vahendite arengule ja olukorda võibki võrrelda, et see on nii, nagu tikud oleksid lapse kätte antud. Ja see tikud lapse kätte, ka neid on päris palju, neid mõtlejaid, kes väidavad, et täna ei saada enam täiskasvanuks. Ja kultuuride infantiliseerumisest räägiti juba läinud sajandi lõpukümnendil, et järjest enam on neid
täiskasvanuid vanuselt ja kujult ja kogult, kes sisimas on lapsed. Ja kui vaadata meediatoodangut, vaatate kõik meediatoodangut, kas see, mida seal tehakse, kas seda teevad täiskasvanud inimesed või kuidas? Kas see on täiskasvanulikkus, mida te seal näete? Kogu see filmitoodang ja muu, mis siin välja paisatakse. Ja selle üle muidugi ei mõelda, sest seda on, kõik kohad on seda täis. Ja Eestis see, kes viitab täiskasvanulikkuse hääbumisele ja järjest valjemalt, see on Viivi Luik, lugege Viivi Luige tekste. Peaaegu igas raamatus kordub see motiiv, kuidas enam ei saada täiskasvanuks. Nii et selline lugu jah siis, et see inimese kriis, selle kohta tekste on, milles see siis väljendub, see inimese kriis, et inimesest on saanud postmodernistlik inimene, kes on siis, mis on inimesega juhtunud. Ja siit täiesti põhjendatud küsimus, et kas see, mis inimesega on juhtunud, kas sellised inimesed suudavad hallata neid globaalseid probleeme, mille sees me praegu elame ja millest me oleme ka suhteliselt teadlikud. Milline saab olema see maailm, mille jaoks valmistatakse ette noori? Me ei tea, milline see maailm saab olema. Me ei tea, mis peaks olema, et noored oleksid valmis selle maailma jaoks, milline see olema peab, milline ettevalmistus oleks piisav järeltuleva põlve jaoks, ka selline küsimus on õhus, et see järeltulev põlv kultuuri edasi kannaks. Ja Marju Lauristin siin ka ju kõigis oma tekstides väidab, et see pääsetee on kultuur. Jüri Reinvere sealt kaugelt kirjutab, et kui hääbub teie kultuur, kuhu järjest vähem vahendeid eraldatakse, et siis ei ole kõigel muul ka enam mõtet, seda muud ka siis enam ei ole. Kultuur inimlikustab inimese. Kasvatus on kultuuri osa. Ja üsna mitmed mõtlejad Eestis, siis Tarmo Soomere, kes on läbi ja lõhki mereteadlane ehk täppisteadlane, on ka mitmetes tekstides rõhutanud humanitaarse ettevalmistuse vajalikkust, et see peaks hüppeliselt kasvama, sest humanitaarid küsivad suuri küsimusi ja küsivad selle järele, et kui meil on nii ja naasugune tehnoloogia, et mida see tähendab, mida see kaasa toob. Humanitaarid jagavad, mis inimeste hinge sügavuses toimub, mida väljendab ilukirjandus, mida väljendab üldse kultuuriline looming, et sellised asjad siis. Ja igapäevased saatesõnad tänases päevas on majandus kahaneb, kõik me teame seda, siis on ilmunud mõiste tasaareng. Ja see mõiste siis tähendab, et majanduskasv on miski, millest oleks vaja ammu aeg loobuda, sest see toimub piiratud ressursside arvel ja looduse arvel ja võiksime saada elada nii, et me ei kasvata majandust, aga me elame olemasolevas ilusat, ehtsat ja kena elu. Sest ma ei tea, kes siin tunneb, et tal on vaja Rail Balticut praegu, et ilma ei saa kuidagi toime, ilma Rail Balticuta. See läheb läbi meie küla, Rail Baltic. Ma näen, mis seal on tehtud loodusega ümberringi. Nii et see tasaareng, niisugune mõiste on ilmunud. Kaduv heaolu. Hiljuti hakkas ilmuma Postimehe vahel Mihkel Kunnuse toimetatud lehekülg, see oli vist trialoog, kus tema võtab siis kõneks need suuremad globaalprobleemid ja kes iganes nendele mõtleb praegu globaalprobleemidele, nende järeldus on, et me sellist heaolu säilitada ei ole võimalik enam praegustes oludes. Ressursside piiratus, looduse hävitamine, elurikkuse kadu, iga päev kohtume nende faktidega, elurikkuse kadu ja uskumatu on, et need, kes lähevad oma harvesterite ja koppadega praegu metsadesse ja loodusse,
tundub, et need inimesed ei ole nagu käinudki varem sealt paneelmajade vahelt väljas, et nad ei saa üldse aru, kuhu nad lähevad ja mida nad teevad. Ja Viivi Luik siin interpreteeribki, et need on need paneeli inimesed, kellel puudub loodustunnetus ja kultuuritunnetus. Ja Eestis on ikka niisugune jahmatav paradoks, et meil hõisatakse rohepööre ja mida kõike selle nimel kohandatakse. Ja eales varem ei ole nii massiivset looduse hävitustegevust olnud kui seotuna rohepöördega. Et kuidas nii, et miks peab rohepöörde nimel siis raadama, hävitama, raiuma, kaevandama, kõike selliseid asju tegema? No öelge, andke vastus, ma kardan, et sellele ei vastata. Ja siis kõik need igasugused muud kriisid. Ja laiemalt siis märksõnu, mis seda ühiskonda iseloomustavad, et need on pärit juba, ütleks, eelmise sajandi lõpukümnenditelt. Riskiühiskond, Anthony Giddens, niisugune globaalprobleemide kirjeldaja. Giddensi üks autor oli veel ja sealt tuli see mõiste ja riskiühiskond tähendab, et mida ka ühiskonnas ei otsustata suuremat, ei ole ette näha, mis see kaasa toob, see on igal juhul risk. Mida indiviid teeb, igal juhul on risk. Mida riigid teevad, see on risk. Riskiühiskond, sundglobaliseerumine. Nüüd siis mina olen nii palju loetust aru saanud, et see onu Donald tahab selle tagasi pöörata, selle globaliseerumise. Et kasvatage ise oma banaanid siin, kus te olete ja ameeriklane kasvatab ka ise ja siis eluvormide standardiseerumine, millele on kaasa aidanud koolid. Ja mida suuremaid koole luuakse ja ehitatakse. Ja mina mäletan, et uue iseseisvuse alguses oli meil Eestis üks ainukene kool, kus õpilasi üle 1000 oli. See oli Lasnamäel üks kool, oli Lasnamäe ühisgümnaasium, mis ta oli seal, nime ei mäleta. Siis nüüd on neid üle 1000-lisi koole on päris palju juba, isegi Keila keskkool on 1500 õpilast. Ja peab nagu 1000-line olema, sest seal on väga lihtne seda standardiseerimise mantrat läbi viia. Ja väikekoolid on nagu, millele näpuga näidatakse, et teie olete see, kes viite riigieelarve miinusesse, väikekoolid on süüdi siis kõiges selles. Ja ei taha peatuda kõik need abinõud, mis ministeeriumis on rakendunud. Ma soovitan minna Haridussilm, see lehekülg Haridussilm. Ja seal ilmuvad iga-aastased ülevaated läinud aasta tegemistest, mida saavutati, mida mitte, ja sealt võib hämmastavaid asju välja lugeda. Ja mina lugesin eelmise aasta ülevaates niisuguse asja välja, et tuleb kahetseda väga, et Eestis on veel 156 gümnaasiumi, et me ei ole suutnud saavutada seatud eesmärki, milleks on 100 gümnaasiumi, aga ikka veel neid paganaid on 156 seal. No lugege jah ise neid värke, mis seal kõik on, need suured koolid ja asjad, aga mis tähendab ja millest ei räägita praegu on see gümnaasiumide sulgemine ja praegu võitlevad vallad selle vastu, näiteks seal Häädemeestel ja kus on suurepärased gümnaasiumid ja Avinurmed ja võitlevad, kust ikka lähim gümnaasium ja 60-70 kilomeetrit lastel. Ja ministeerium vastab algatusega, et me loome seaduse, kus gümnaasiumiharidus ei ole enam KOV-ide asi, see on ainult riigi asi. Võite oletada, mis sellele järgneb siis täidavad selle plaani ära. Selline lugu. Ja siit edasi see institutsioonide võim, tuttavate institutsioonide lagunemine, ülikoolides ka õppesisu teisenemine väga paljus. Näiteks paljudel erialadel on kadunud sellised kursused nagu sissejuhatus erialasse, mis sisuliselt on eriala ajalugu ja eriala filosoofia, et need asjad on kadunud. Minu mõistus tõrgub võtmast, et kuidas on üldse võimalik mingit eriala õppida, kui puudub sissejuhatus erialasse.
Siis suurte narratiivide purunemine, seda on nüüd postmodernismi teoreetikad aina korrutanud. Katkestuste kultuur, seda me praegu siin üle elame Eestis, katkestuste kultuur. Ja ütleks, siin on muuseumidel väga suur roll. Muuseumid on viskunud ambrasuurile ja aitavad hoida, et see kultuur ei katkestuks praegu. Muuseumide roll tõuseb siin väga. Aga see on jälle selle ajajärgu iseloomulik niisugune tunnusjoon. Turufetišism, mida me oleme näinud siin pikalt, kõik otsustab turg. Kui ma esimest korda sellist asja kuulsin, siis ma mõtlesin, et ma olen nagu selliste vaimse alaarenguga laste asutusse sattunud, kus korrutatakse, et kõik otsustab turg. Ja pikemalt siis harjutati kogu rahvas niimoodi mõtlema. Aga kõik ei ole sugugi ju turu määrata, milles me elame. Ja väärtuste suhtelisus ja niisugused asjad kõik. Ja siin katkestuste kultuur toimus ka pedagoogikas ja toimus ta niimoodi, et kasvatuse mõiste on kuulutatud ebasoovitavaks, ka pedagoogika mõiste, ja see ei ole Eesti probleem, see on toimunud muide ka Saksamaal, sest kui ma olin ühel konverentsil ja küsisin, et neue literatuur über pedagoogik, ja meile öeldi, et meil nagu ei taha kasutada enam pedagoogika mõistet, et polegi uut literatuuri, ja näidati niisugust literatuuri, mida ma osta ei soovinud seal. Ja siin on siis võlusõna leitud, mis laiub üle Eestimaa, see on õppimine, kõik on õppimine. Isegi õpetus on taandunud õppimise ees kõik. Ja see õppimine, kus õppimine toimub, aju õpib. Seda olete kuulnud. Ja õppimisega veel, kui ma valet juttu teile ajan, siis segage või sekkuge ja öelge, et sa valetad, öelge mulle. Aga ma olen niimoodi asjadest aru saanud jälgides, mis toimub praegu. Ja õppimise puhul on 2 küsimust, mis on hädavajalik esitada. Miks õpitakse ja mida õpitakse? Ja mitte mulle üksi, vaid päris mitmele inimesele tundub, et see, mida õpitakse, see on kuidagi sordiini all või varjus või sellega ei tegelda eriti väga. Hiljuti me siin veebi teel vestlesime sellise inimesega nagu Rea Raus, kes on suhteliselt tuntud inimene Eestis ja tema on samuti Soomes oma doktorikraadi kaitsnud ja mina kaitsesin Soomes 2004 ja oma rikutuse eest võlgnen ma tänu Soome riigile, sest ma räägin siin jutte, mis ei ole ametlikult aktsepteeritavad. Ja Rea on ka rikutud Soome riigi poolt ja hiljuti vestlesime ja Rea räägib, et ta on Haapsalu gümnaasiumis õpetaja ja vaatab neid õppekavasid ja õpilased ka vaatavad õppekavasid ja ta ütleb, et seal on midagi juhtumas. Juhtumas on fragmenteerumine, niisuguste kandvate teemade kadumine ja nagu detailidesse uppumine, suurema pildi kadumine. Mina ei tunne üldse, mis õppekavades toimub, ma ei oska selle peale öelda. Ja eriti, millest Maarja Vaino on ju niivõrd palju kirjutanud, on et kirjandus, eesti keel ja kirjandus, seda on vähem kui inglise keelt meie õppekavades, eks ole, eesti keel ja kirjandus. Kirjandustunde on 2 tundi nädalas gümnaasiumis, kui just ei ole neid lisakursusi kirjanduses. Mis seob rahvuse üheks? Need on tüvitekstid. Kõik on lugenud Kevadet. Täna oleme olukorras, kus enam ei ole kõik eestlased Kevadet lugenud. Ma olen tudengitel küsinud, kõik enam ei ole Kevadet lugenud. Ja rääkimata seal tõesti õigusest ja muust. No laulupidu seob, eks ole, praegu laulupidu seob. Ja siin julgen öelda niisuguse lause, et kasvatus uputati haridusse ehk suurem maakera suruti väiksema sisse. Et niisugune liigutus on siin ära tehtud. See ei ole Eesti probleem ja kust see on tulnud? See on angloameerikalik lähenemine, neoliberalistlik lähenemine on see ja neoliberalistlik ideoloogia, kus on pandud ka kasu mõõtmetesse kogu see inimese kasvamine ja areng seal
ja seal ongi siis nii-öelda haridus, educational psychology, see on nagu põhiline distsipliin ja seda hullult kritiseeris selline Soome kultuuriruumi suur mõtleja nagu Tero Audio, kes lahkus hiljaaegu meilt ja kes on Eestis töötanud ja on Eestis siis rikkunud meie noori inimesi oma loengutega, mis olid vaimustavad loengud täiesti, neoliberalismi valgustamine. Ja mis on selle kasvatuse kadumisega veel kaasnenud? Kadunud on arutelud moraalist ja eetikast. Või jälle, kui ma vale juttu teile räägin, siis korrigeerige mind. Mina ei ole teadlik, kui palju Tartu Ülikooli eetikakeskus ja jumal tänatud, et meil on olemas eetikakeskus Tartu Ülikoolis, see on suurepärane. Aga kui palju on eetikakeskusel mõju, et eetikaväärtused, kogu see diskursus ulatuks üle kogu selle haridusruumi meil Eestis. Igatahes Tallinnani ta küll nüüd välja ei ulatu. Sealt on kõik pedagoogilise eetika kursused on kadunud, moraal kui teema on kadunud sealt kursustest. Ja räägitakse õppekava väljunditest, seal on alles tõepoolest need voorused ja asjad, need on õppekava väljundites on iseeneses alles. Ja siit edasi, mis inimesega on juhtunud, ma nimetaksin seda, et nälg keset küllust. Ja jälle see pärineb ju loetud kirjandusest, mis näljast me räägime. Elamusnälg, suhtenälg, kogemusnälg. Ja see kogemusnälg ja elamisnälg panevad inimesed liikvele, panevad reisima, panevad siis, et ostan lennupileti, lähen kuskile maailma otsa otsima midagi, mis kustutaks mu näljatunnet. Ja see näljatunde kustutamine on üürike ja varsti on vaja uuesti minna kuskile. Et sellised, see on suurepärane, et inimesed saavad reisida. Ja on inimesi, kes reisivad, tulevad tagasi ja ütlevad, nüüd ma saan aru, kui väärt paik elamiseks on Eesti, et nüüd ma oskan seda hinnata, mis on Eestis. See on suurepärane, et maailma kultuurivaramu avaneb meile ja Vatikani muuseumid ja Rooma linn ja muud sellised kultuurilised paigad, aga jälle üks tähelepanek. Kui inimene läheb reisima pealinnadesse, kuhu ta läheb? Ta läheb vanalinna, ta läheb muuseumidesse ja tal ei ole põhjust minna uuselamurajoonidesse, tehastesse, kõigesse sellesse, mida on modernistlik ajastu loonud, mis on lõviosa suurlinnadest. Ei ole põhjust sinna minna, aga ta läheb sellesse, mis on vana, mis on museaalne ja sealt saad sa toitu oma elamusnäljale. Ja muidugi siis see turvalisuse tunne, perusturvalisus, nagu soomlased ütlevad, et kui sa tahad, et see laps kujuneks eluterve inimene, et tuleb talle tagada see perusturvalisus väikelapsest peale, et ta ei kardaks olemas olla, et ta ei kardaks, et midagi juhtub temaga, tema vanematega, kõigega, mis tema ümber. Siis veel need, millele viitavad siis mitmesugused mõtlejad postmodernistli analüüsivas kirjanduses Ulrich Beck, Anthony Giddens ja Zygmunt Bauman, üks suurimaid teoreetikuid postmodernismi osas, Zygmunt Bauman, kes on 2 korral Tallinna Ülikoolis pidanud loenguid ja kes on pidanud dialoogi Rein Rauaga ja sellest on ilmunud raamat Isesuse praktikad, Zygmunt Bauman, suur mõtleja. Ja nemad on sõnastanud siis, mis iseloomustab inimesi, niisugused märksõnad, aga neid on palju, neid märksõnu siin. Pinnalisus, pilditeadvus, afektiivsus, lapsemeelsus ja nii edasi, loete sealt ise, mis seal kõik on. Seesama täiskasvanulikkuse puudumine. Ja nüüd on siin 2 otsaga asi, on see lifelong learning, eluaegne õppimine. Ühtpidi tuleb seda tervitada, sest see on imeline, et sa lähed ja ei küsita sinu vanust ja öelda, et vaata passi,
Ja sa lähed ja sa võid õppida laulu ja pillimängu ja mina läksin maalimise kursustele ja võidki õppida asju ja keeli võid õppida ja keeled hoiavad ära dementsuse. See on iseenesest väga kihvt. Teine pool, millele seal soomlased viitavad, see on sulle vihje, et sa ei saa kunagi valmis, et sa ei saa täiskasvanulikuks, et see on omamoodi äri, on sellega tekkinud ja et sellega hoitakse inimene lõa otsas ja antakse talle mõista pidevalt tema defitsiitsus, et sa oled defitsiitne sealt kandist ja teisest kandist ja kolmandast kandist ja et see tekitab ebakindlust. Ja selle eluaegse õppimise kriitika kohta võite lugeda eesti keelde tõlgitud raamatust Veli-Matti Värri kasvatusökokriisi ajastul. Kasvatusökokriisi ajastul, selline raamat. See Soomes on mitu trükki läbi müüdud, suure tunnustuse saanud. Veli-Matti Värri oli minu doktoritöö oponent ja siis me nagu oleme mõnevõrra niimoodi suhelnud nende probleemide teemal, ta on Soome niisugune esimõtlejaid on. Ja nüüd siis edasi kasvatus kui lahenduse pakkuja, kasvatus kui lahenduse pakkuja. Et mis on siis oluline, mida teadvustatakse, et mida oleks võimalik kasvatuse abil teha. Ja see ei ole haridus, sest kui küsida, et milline on kasvatuse ja hariduse vahekord, ja kui me võtame nüüd mõiste education, mida on toorelt ja rämedalt tõlgitud eesti keelde hariduseks, et see on tõesti väga toores on tõlkida education hariduseks, sest kui te võtate entsüklopeediatest mõiste education ja te näete, kui rikkalik mõiste see on, eestikeelne mõiste haridus ei ole kaugeltki nii rikkalik, sest inglaste educationis on kõik see sees, mida meie mõistame kui kasvatust. Aga meie oleme soome-ugrilased ja meil on haridus ja kasvatus eksisteerinud kõrvuti eraldi, samuti ka soomlastel. Ja soomlastel ongi kasvatustiede katusmõiste ja neil ei ole sivistustiede, sihukest mõistet ma pole kohanud, sivistus on neil haridus. Ja soomlane ütleb sulle kohe, et haridus on võimalik ainult tänu kasvatusele. Harituks saadakse kasvatuse abil ja soomlased on väga hästi kõik selle vahekorra avanud, nemad kui soome-ugri rahvas. Isegi venelastel on abrazovanie ja vaspitanie eksisteerivad eraldi, rääkimata sakslastest, Bildung und Erziehung eksisteerivad eraldi, eks ole. Ja kuigi ka Saksamaal on selle anglo-ameerika maailma mõjul, sest sakslased elavad ju jätkuvas süütundes ja anglo-ameerika mõjul on siis see Bildung saanud rohkesti tähendusi juurde ja on tõesti tekkinud see Bildungswissenschaft, see on viimased paarkümmend aastat olemas olnud, haridusteadus on tekkinud. Nii et kõik muutub ja väga tore, et muutub, aga tuleb küsida jälle, mis iseloomuga need muutused on. Ja mis siis kasvatuse abil oluline oleks teha? Pöörduda isiksuse omaduste poole, inimese hingelis-vaimsete omaduste poole, millest ju peaaegu enam ei räägita. Et need inimesed saaksid varustatud sellise tugevusvaruga, need hingelis-vaimsed omadused on inimese tugevusvaru, mis aitab tal luua oma maailmavaadet, mis aitab tal hoida oma kultuuri ja loodust. Ja need hingelis-vaimsed omadused, seda teenib laulupidu ja tegelik see kasvatus toimub ju see kogu pikk ettevalmistus laulupeole minekuks. See on see protsess, kus miski toimub, nii väga tahetakse laulupeole, laulupidu tähendab nii palju, aga et sinna saada on tublisti vaeva vaja näha. Ja seda kõike on nimetatud ka voorusteks, vooruse mõiste on meil üsna pilgatud mõiste ja sellel on omad põhjused ka.
miks see vooruse mõiste ei mõju just niimoodi ligitõmbavalt nii väga, aga paraku meil paremat mõistet ka võtta ei ole. Ja siin siis taas oleks vaja arutelusid moraalist, eetikast, maailmavaadetest, maailmavaate kujunemisest. Ja mina olen lugenud, kuidas hermeneutilis-fenomenoloogilises filosoofias kirjeldatakse, mismoodi maailmavaade kujuneb, see on nii suurepärane kogu see protsessi kirjeldus ja sellel ei ole vähimat ühist sellega, et aju õpib. No need on kaks eraldi maailma täiesti. Sest maailmavaate kujunemisel on nii suur osa kontekstil ja nii-öelda eelmõistmisel ehk varase lapseea kogemustel, et millised on need esmased mõistmisstruktuurid, mis esimestel eluaastatel lapse hinges oma koha leiavad, mida ta hiljem ei mäleta. Aga kui hiljem on inimesel vaja võtta seisukohti, toimida, käituda, teha midagi ja on vaja spontaanselt ja kiiresti midagi teha, vaat seal ärkab ellu see varase lapse ja kogu see kogemuspagas, millele hiljem kõik muu ennast üles ehitab. Ja kui siin nüüd laste sõimed asendusid laste hoiuga ja ilmus selline klausel, et lapse hoius ei pea enam olema pedagoogilist ettevalmistust nendel, kes seal on, et aitab paarist koolitusest, siis minu kolleeg emeriitprofessor Marika Veisson saatis kurja kirju igale poole. Et inimesed, mida te teete, et see laps saab ju nii tohutult palju nendel esimestel eluaastatel selleks, milliseks inimeseks edaspidi kujuneda ja te ütlete, et need inimesed seal ei pea olema haritud. Marikale isegi ei vastanud keegi. Nii et niimoodi see asi siis on. Ja seesama kasvatusvastutus, vaimsus ja nii edasi. No minu 2,5-aastane lapselaps käib lastehoius ja siis tütrele vahel helistatakse, et Edvin jooksis üle toa või et Edvin ei taha magama jääda. Et sellised asjad. Jah. Siin siis need dilemmad, et siin tuleb nagu teadvustada, kus me elame. Ja kuskilt ma leidsin lause, vaja oleks teha kultuur tähelepanelikuks väärtuste osas, mida ta väljendab. Ma ei mäleta, kelle lause see oli, aga see on pagana hea lause, et kultuur on vaja teha tähelepanelikuks väärtuste osas, mida ta väljendab. Ja see on kogu see meediamaailm, mis laotub üle kogu ühiskonna iga päev, eriti visuaalne meedia. Ja tuleb tähele panna, et pilditeadvuses kasvav inimene suhestub maailmaga teisiti kui verbaalsuses kasvav inimene. Ja seda on ka analüüsitud, et milline on see pilditeadvuse inimene. Ja tema läheb tagasi koopa inimeste juurde, kus olid pildid koopa seintel. Mingi raamatu, ma kunagi lugesin läbi paksu raamatu sellel teemal. Ja tema ei suuda lineaarselt enam mõelda, kui ta ei saa piisavalt ka neid verbaalseid impulsse, vaid tal kujuneb mosaiikne teadvus, et ta siin, seal, kus vaja, reageerib kiiresti ja nii edasi, aga tal ei tekki seda voolavat loogilist argumentatsiooni, mille annab verbaalne kultuur, lugemiskultuur, millesse eestlased jõudsid 1524 oli esimene tähis. Teatrisoovitus teile kõigile, imeline lavastus, Tallinna Linnateater, alguses oli laul, minge ja vaadake, see on vapustav asi, täitsa Riina Roose lavastus, alguses oli laul. Ja seal on, teha, mida me õppisime Udu Kolgi kursusel, mäletad, seal on see lavastatud. Kogu see vanema kirjakeele ajalugu on seal lavastatud geniaalsel viisil, nii et tuleb pisarates sealt välja sealt etenduselt. Nüüd lihtsalt paar sõna teemal pedagoogia perennis.
igavikuline pedagoogika ehk üle aegade ulatuv pedagoogika. Soomlastel on mõiste kasvatuse aate ajalugu. Meil loeti seda kui pedagoogika ajalugu nii Tartus kui Tallinnas, pikad kursused olid. Ja peab ütlema, ma tulin Tartu Ülikooli õppima ajakirjandust, eks ole, Eesti filoloogiat, ja pärast Jüri Orni kursust, kus lõviosa kuuluski kasvatuse aate ajaloole, pöördusin sinna pedagoogika poole ja sinna ma jäin. Sest need olid väga võimsad sõnumid, mida iseenesest kätkeb kasvatuse aate ajalugu. Ja eks hiljem olen neid asju ju siis ka juurde lugenud ja mis siin üldistatuna öelda, et paljusid täna põletavaid küsimusi on püütud lahendada sajandeid ja isegi aastatuhandeid. Ja need küsimused, mis on täna põletavad, neid leitakse antiikaja kirjapanekutes. Meieni on jõudnud, et noorus on hukas, antiigifilosoofid, et noorus on hukas. Sumeritelt kooli kohta midagi on kirja pandud, kuskil ma lugesin, ma ei mäletaks, raamat koolist oli sumeritel, mis nad on öelnud triviaalseid asju kooli kohta, mida meilgi siin öeldakse. Vanad veedade tarkuse raamatud. Ja mis need üldiselt need asjad siis on? Läbi aegade on otsitud õige ja hea elu aluseid. Hea elu, termin filosoofiast. Ja see on siis antiikautoritel, nii paljukest kui mina seda tean, on ta üks keskseid motiive olnud, niisugune 3 võimsat mõtlejat nagu Sokrates, Platon, Aristoteles. Platon oli Sokratese õpilane, Aristoteles oli Platoni õpilane, niisugune järgnevus. Nii nagu Euroopas on 3 võimsat filosoofi, Husserl, Heidegger, Gadamer. Kõik on üksteise õpilased. Gadamer oli kõige hilisem nendest. Gadamer oli Heideggeri õpilane, aga Heideggeril oli palju õpilasi. Nii et need õige ja hea elu alused ja need on punane joon läbi filosoofide teoste ja läbi pedagoogika ajaloo. Ja lihtsalt tooksin teile näitena korduvad motiivid suurte mõtlejate teostest, mida leiab seal alates siis Sokrates, Platon ja Augustinus ja Aquino Thomas ja meister Eckhart keskajal. Meister Eckharti väga vähe teatakse, Erich Fromm on teda siis nagu kirjeldanud. Ja niisugused asjad nagu hea elu otsing kõigis, inimese otsing, sisemise harmoonia otsing ja harmoonia kui eesmärk kasvatuses. Universaalsed väärtused ja väärtuste universaalsus, praegu meil räägitakse väärtuste suhtelisus, et kõigil on õigus. Ja sellel on oma põhjus, sest kunagi suruti niivõrd ka vägivaldselt peale neid universaalseid väärtusi, vitsaga ja kuidas kõik, et inimesest tekkis tõrge. Ja loomulikult siis jõuti sinna välja, et väärtused on suhtelised. Aga isegi Margit Sutrop tunnistab universaalseid väärtusi, ta on öelnud seda. Püüd mõistmise poole, kriitiline mõtlemine, oma soovide ohjeldamine. Selles mainitud Veli-Matti Värri raamatus siis kasvatus ökokriisi ajastul. Temal loeb, jälle toetudes ja paljudele mõtlejatele, ökokriisi põhjuseks talitsematud soovid ja inimeste soovmõtlemine. Ja see, kuidas kapitalism manipuleerib vajaduste ja soovidega ja tekitab vajadusi ja soove. Näiteks iga päev teile tuleb kuskilt teateid, et vaheta oma mööbel välja, et teie mööbel on iganenud, eks ole. Ja siis ühel hetkel te lähete ja on hädavajalik mööbel välja vahetada, et enam ei saa elada selle vana mööbliga.
Ja niimoodi kogu aeg neid soove köetakse üles siin, et kas sa oled juba käinud Palisaarel, ei ole, viimane aeg minna. Kõiksugu soovid on, aga iga soov jätab oma jalajälje siia planeedile. Siis inimloomuse õilistamine, selline asi on püsiv motiiv olnud, aga jälle ta on käinud läbi sunni ja läbi autoritaarsuse. Ja see on kahjustanud neid ilusaid ideaale. Sisemine valgustatus, sügav eneseteadvustamine, inimelu eesmärgi otsing, liha ja vaimu võitlus, Martin Luther, kelles on peamine motiiv. Ma usun, kõik te olete kuulnud võrratut Marju Lepajõe ülikooli Haridus on püha. Vastav artikkel on ka ilmunud Akadeemias ja seal on Martin Luther ümber mõtestatud teistele rööbastele. Aga tõepoolest, tal oli ka see liha ja vaimu võitlus, tal esines, patriarhaalsus oli temas olemas, tema õpetustes ja ka autoriteedi mõju, see oli olemas. Aga seal oli midagi veel ja sellest räägib geniaalselt Marju Lepajõe. Vaba tahe ja piiride taju, üks suur teema kasvatusteadustes, kus on piirid, mis seab piirid. Kultuurikojaga me tegime siin mõned aastad tagasi aastakonverentsi Inimene piiril ja sinna tuli igasuguseid põnevaid esinejaid siin üle Eesti ja isegi üks oli välismaa esineja seal läbi Zoomi. Küll oli palju jumalikult häid mõtteid sellest piiridest, aga piirid on üks väga oluline motiiv kasvatuses. Siis õigesti toimima õppimine, õige toimimine, see on idamaistes filosoofiates, et sa võidki toimida valesti ja siis toimi õigesti ja õige toimimine, sellele vastab Aristotelese mõttekäikudes niisugune mõiste nagu phronesis, et toimi targalt, phronesis, praktiline tarkus on siis selle nimi. Ja kõik need siirdumine täiuslikuma inimlikkuse suunas. Ja tänases päevas, kui palju ikka seda kõike teatakse, kui palju seda kõike õpitakse praegu, ja ma julgen väita, jälle te võite vastu vaielda, et meie peavoolu pedagoogilises diskursuses on need teemad kadunud praegu. Ei leia neid teemasid. Ja siin siis niisugune teema nagu heade lootuste pedagoogika ja alustaks seda siis ühe aegade suurima mõtleja Herbarti ütlemisega. Herbartile tänu sai pedagoogikast teadus, nii et temale tänu sündis siis kasvatusteadus kui selline ja pedagoogika kui teadus. Ja üks tema palju korrutatud ütlemine on, loodus ei tea, mida ta inimesest tahab. Paneks ümber, aju ei tea, kuhu ta inimese viib. Ja sellepärast vajab inimene kasvatust. Kasvatus on kultuurifenomen, eks ole, kultuurifenomen on kasvatus. Ja ei ole bioloogia, kasvatus ei ole bioloogia, ta on kultuurifenomen. Ja Herbart siin siis väidabki, põhjendab, miks on kasvatust vaja, sest loodus ei tea, inimene ei ole niivõrd instinktide olend, et ta tuleb igal pool toime, nii nagu kitsetall võib-olla, ta vajab ka teatud aja kasvatust ja ema juures olekut, eks ole, kitsetall, elevant vajab koguni mitu aastat seal ema juures olekut. Aga jänesepojal piisab vähesest, eks ole, instinktid suunavad. Inimest ei suuna mingid instinktid, nii et inimene vajab kasvatust. Hea kasvatuse osas, vähemalt euroopalikus kasvatusmõtlemises on konsensus. See toetub üldinimlikele väärtustele. Ameerika importis Euroopast ka mõtteid kasvatusest ja pedagoogikast. Ja Ameerika koolid algselt tuginesid Euroopa koolidele, Euroopa mudelitele. Ameerika kultuur on ju väga noor.
Ameerikas on väga vanad kultuurid, need on indiaanlased. Ja hiljuti ma lugesin ühe Lõuna-Ameerika indiaanlaste kultuurist kõnelevat raamatut ja see oli kokide kultuur, kokid. Mul ei ole nüüd see raamatu pealkiri, nüüd ei ole meeles hästi. Lilleoru keskus on selle välja andnud ja Lilleoru keskus toob need kokid Eestisse maikuu lõpul. Ja see oli täiesti vapustav raamat. Sakslased olid avastanud kokid, kellelt oli nende maa ära võetud ja kes olid tõrjutud mereäärsetelt aladelt, kus nad olid 4000 aastat elanud, olid tõrjutud mägedesse, kõrgmägedesse, nende maa oli ära võetud. Ja neil oli niivõrd võimas traditsioon ja niivõrd võimas algupärane tarkus, seal on ka kirjas, kuidas nad seda tarkust alal hoiavad ja kuidas neid hõimutarku kasvatatakse ja valitakse välja nii, nagu Dalai-laamat valivad nemad oma need väikelaste seast välja, kellest nad need hõimutargad kasvatavad. Ja nad muutsid need viljakandmatud alad, kuhu nad suruti, õitsvateks viljakandvateks aedadeks. Neil on niivõrd eriline viis ja tarkus taimemaailmast, et nad saavad suurepäraseid saake, seal kus justkui ümberringi on siis need Kolumbia asunikud, need ei saa midagi, neil tolmab ja on kõrb ja mis kõik, eks ole, kokidel kõik on lopsakas ja tore ja kannab vilja ja nüüd nad müüvad kohvi Saksamaale. Ja nad ostavad tagasi oma põliseid maa-alasid. Ja see Eesti kursus on ka nii kallis, 400 € ja mõte selles, et nad saaksid siit jälle mingi summa, et jälle mingi lapike maad tagasi osta ja hakata elama seal traditsioonilisel viisil. Nii et ma väga soovitan lugeda, ma palun teilt andeks, et mul ei tule meelde see raamat, oleks pidanud kaasa võtma. See on ka Ameerika. Ja Ameerikas neid indiaanlasi on veel ja veel, eks ole, kus on teistsugune. Ja seal on kasvatusest ka, on seal üsna pikalt on kirjeldatud. Seal puudub muide võim, kokide ühiskonnas puudub võim täiesti kohe. Seal lahendatakse asju nii, nagu Waldorf koolide kolleegiumis lahendatakse igasuguseid asju. Ma hiljuti käisin Aruküla Waldorf koolis ja ütleks, et see on küll täielik uskumatu oaas siin meie Eestis, mismoodi nemad seal elavad ja on. Ja edasi siis humaansed väärtused, mis on siis euroopaliku kultuuriruumi osa, see viitab ühtaegu ka ebainimlikkuse võimalusele ehk laiemalt inimese duaalsusele. Ja kui me võtame mis tahes väärtuse või vooruse, siis igal voorusel on vastandvoorus, antivoorus. Hea ja kuri, õiglane, valelik ja mis seal veel on, aus ja valelik. Nii et pange need voorused ritta, peaaegu kõigil on selline antipood on olemas igal sellel voorusel. Ja see tähendab, see on nagu väljakutse kasvatuses, et kuhu see inimene kaldub. See antipood on olemas, näiteks inimlikkus, ebainimlikkus, eks ole, sellisedki asjad on. Mul ei tule praegu neid meelde, ma kuskil 30 tükki leidsin selliseid, millel on siis tema antipood on olemas. Ja see kasvatuse koht ongi seal, selles inimese duaalsuses, et kuidas seda antipoodi ära hoida, antipoodi ära hoidmine. Ja mul on meeles, kui ma peale keskkooli lõpetamist tegin pika intervjuu oma armsa legendaarse eesti keele emakeele õpetaja Vello Saagega, keda Tartu linn peaks teadma siiamaani vahest Vello Saaget. Ja küsisin seda ja teist ja ta ütleski, et kasvatus on pahe vältimine. Kasvatus on pahe vältimine. Ehk ta teadis, et pahelisus on olemas kogu aeg, iga hetk, iga kell. Kui mu see väike 2,5-aastane lapselaps võtab ühe klaasist küülajala ja tahab virutada selle minu pakettaknasse, siis ma takistan teda, eks ole. Ta ei teeks seda, ära tee seda. Nii et see pahelisus toimib, sellele on vaja viidata.
Ja siit siis, et kasvatusega me justkui põgeneme allakäigu ja ebainimlikkuse eest, et see kasvatus on niisugune imeline asi, põgeneme sellega ebainimlikkuse eest. Kasvatuses kohtume määramatusega, ütlevad, et me teeme igasuguseid asju võime teha, mis välja tuleb, keegi pagan ei oska öelda. Oletada võib. Eesti keelde on tõlgitud selline raamat nagu Alice Miller, Sinu enese pärast, kirjastus Väike Vanker, juba ammu tõlgitud. See on saksa psühhoanalüütiku Alice Milleri tähtteos, bestseller Am Anfang war Erziehung, alguses oli kasvatus. Ja seal on kirjeldatud suurte despootide kasvatust. Seal Hitler ja ma ei mäleta, kes seal olid, igasugused hirmutegijad olid, Stalin vist oli ka, mis nendega tehti nende lapsepõlves, kuidas nad selliseks said. Ja samas on tal teine raamat, Andeka lapse tragöödia, ja seal on võetud suured anded, on nagu Ingmar Bergman, Hermann Hesse, ja ka nende väga karm kasvatus, suht karm kasvatus, aga nendest said geeniused, kes eitasid, kes kasvasid välja sellest. Ja mis näitasin, nagu üks näide veel oli seesama määramatus, et päriselt see kasvatus ei määra ära, kes sellest inimesest peab saama. Üks näide on veel Rootsi esimene naisõiguslane ja suurkuju pedagoogikas Ellen Key, kirjutatakse Key, ja tema väga karm lapsepõlv ja kasvatus. Ja temast sai väga suur humanist hiljem. Ja imeline õpetaja ja niisugune õpetaja, kellele on ausambad püstitatud ja kes on üks reformpedagoogika aluse panijaid Euroopas. Ja siis see hea kasvatus, hea elu ja mida te kindlasti kuulnud olete, et heast kasvatusest mõeldes on esimene samm kasvataja enesekasvatus. Ehk laps joondub selle järgi, kes sa ise oled. Mitte niimoodi, et mida sa neile räägid. Räägi, mida iganes poliitik räägib, eks ole, aga kes sa ise oled. Inimesed võiksid ka poliitika puhul mitte niivõrd jääda kuulama, mida poliitik räägib, vaid et kes ta ise on, mida ta on teinud, et siis võib-olla tuleksid paremad valikud valimistel. Tänapäev siis, et mida hinnatakse, et kasvatus oleks hea. Siin siis kah niisugune jada, mis on üsna tuttav, need tänapäevased kasvatusideaalid, siis võõra mõju alt vabanemine, enesereflektsioon, autentsus, initsiatiivikus, see on praegu agentsus on uus termin kasvatuses, see on teovõimelisus. Et see ühesõnaga, see on väga hindamisväärne asi, et sa ei ole passiivne, kes vaatab, mida teised teevad ja läheb kaasa siis, vaid et sa lähed, tegutsed ja algatad ja julged välja öelda oma mõtte. Kriitilise mõtlemise võime, mis muide oli kasvatusliku väärtusena ära toodud antiikajal juba, kriitiline mõtlemine. Ehk ära usu seda, mis sulle räägitakse, vaid analüüsi see läbi ja vaata seda kõige külgselt, mida see endast kujutab. Ära ole heauskne. Oi, mul on keeleviga. Autonoomne väärtussüsteem, selline, see on Immanuel Kant, et inimese kohus on saada moraali subjektiks ehk arenda välja oma enese autonoomne väärtussüsteem, oma enese moraal. Ja ühesõnaga, see on sinu tugevusvaru, et siis sind ei võeta kõiksugu hulludesse kohtadesse kaasa siin terroristiks või kuhu need vaesed noored, keda meelitatakse, igasugused liikumised meelitavad ja tahavad noort järelkasvu. Ja et sellel noorel oleks see miski, et ta ei lähe kaasa, ta enda jaoks valgustab läbi, mis asi see on. Tal on siis see
moraali subjektsus, oma enese moraal ja säilitab iseenda igal pool, see on väga oluline. Hea kasvatuse puhul siis, kus see kasvatuse vastutus paikneb. Kasvataja vastutusel on teise inimese kogemusmaailm, mida me anname kogeda oma enda lastele ja oma õpilastele. Ja see muudabki vanemad võib-olla hoolivaks ja murelikuks ja mulle tundub, ma oletan, et noored inimesed on väga ettevaatlikud laste saamisel. Nad teadvustavad, mida see tähendab, neile vahest meeldib mugavalt elada, mitte ennast ära anda, mitte niivõrd pühenduda, sest tänase maailma kasvatus on nõudlik just selles osas, et milliseid kogemusmaailmu sa lastele pakud, mida sa lastele pakud. Et see on üks niisugune väljakutse täna ja vanem siis mõtleb, vanemad mängivad koos oma lastega, varasematel aegadel lapsed mängisid omavahel ja mängisid õues ja seda oli õige harva, kui vanem lastega mängis, aga nüüd on niimoodi, näen noorem põlvkond, et vanemad ostavad seal mänge ja koos lastega ja lapsed nagu ei oskagi ise omaette nii väga mängida. Siis viiakse lapsi kõikjale, millega võib kaasneda, et seda saab liiga palju lapse seda nagu ei omanda ära või ei sulanda oma maailma. Erinevate seisundite kogemine, rikas siseelu, niisugused väljakutsed nagu oma tunnetega toimetuleks on uus lehekülg praegu kasvatuses, teadvusta oma tundeid, õpitakse juba lasteaedades seal emotikonide kaudu ja maali oma tundeid. Ja eriti siis Lilleoru kool tegeleb oma tunnete teadvustamise ja oma tunnete haldamisega lapsed. Seal on 6-klassiline kool ja igas tunnis, ma olen seal natuke ka tundides olnud, ja siis õpetaja suunab selleni, et kuidas sulle tundus see asi või mis sa tundsid või kuidagi väga delikaatselt ja ilusasti on ja lapsed suudavad väga hästi ka kirjeldada, et mis tundeid see või teine asi nendes tekitas. Ja see, et sa siis õpid juhtima oma tundeid, sest agressiivne täiskasvanu ei suuda oma tundeid juhtida paraku. Siis tahe, mõte, usk, intuitiivsus, kõik niisugused asjad. Ja see, mille järele tänane päev võiks rohkem küsida, on pühaduse taju, hardus, meeleseisund, hardus, jõuluõhtu kirikus, et sinna minnakse veel, eks ole. Ja siis ma tean, et siin Iha ja Lempid lähevad lastega loodusesse, metsa, järve äärde. Ja seal on pühaduse taju võimalik tajuda. Lempid tajub niimoodi pühadust looduses. Iha, võin ma nii rääkida või? Ja, Viivi Luik on selles kirjutatud ja pühaduse purunemine, niisugune raamat. Võimas raamat hästi. Ja võt see on see, millega oleks vaja tegeleda uuesti. Elu on püha, ei ole harjumuspärane ja siin on suur takistus, on see virtuaalreaalsus. Ja viimasel ajal on Facebooki ilmunud niisugune asi nagu tehisaru maalitud pildid Van Goghi ja Klee ja kelle laadis saab pühade vahel, millised pildid need on Van Goghi stiilis ja siis Camus, kes need on, kõik need suured impressionistid seal nende stiilis. Pildid on ja Paul Klee stiilis ja vaata ja imesta. Ja siin küsibki see laps, et minu väike hall maailm, mis on see kõik selle kõrval, mida tehisintellekt teeb. Ja need lapsed küsisid siis juba, kui tuli televisioon, minu väike hall maailm. See pole ju midagi väärt kogu selle hiilguse, põnevuse, kaskaadide, värvikirevuse, seikluslikkuse kõrval, nagu ma näen ekraanilt. Ja sellel põhineb ekraanide lummus. Ekraanid lummavad lapsi. Ja meie hooles on konkureerida, et
et see lapse väike hall maailm oleks temale elamisväärne ja suudaks konkureerida ekraanide sellise maailmaga. Tunnistagem, see on meile endalegi raske, kas pole? Mis siis ei ole hea kasvatus? Siin püüd inimest kellekski teha. Ja eriti taunimisväärne on nõuda kuulekust. On olemas seaduskuulekus. Ja seaduskuulekus on igati põhjendatud asi. Ja eriti autojuhtimise pealt on see väga hästi näha, et kui sa ikka põlekuulekas, et tahad punasega minna sealt läbi autoga põrutada, siis teine põrutab sulle küljelt sisse, seal on väga konkreetsed asjad on, et sa jälgi liiklusreegleid. Inimeste maailma need normid on nõtkuvad rohkem. Ja seesama kuulekus, millele järgnes karistus, see on see vanem traditsioon, mis on siin olnud, Julk-Jüri kasvatus ütleks selle kohta, eks ole. Ja võib-olla see ongi nende vooruste üle heitnud varju, et me ei taha suurt midagi teada voorustest, sest Julk-Jüri kehtestas need oma kaardikepiga ja hernestele põlvili ja ütles, et oma hinge eest pead sina hoolt kandma. Seda ei öelnud õpetaja Laur, seda ütles Julk-Jüri. Ja seetõttu siis seesama küsimus siin voorustest ongi nagu tekitab kaheli tundeid, vastakaid tundeid tekitab. Ja see mõiste ei ole hea konnotatsiooniga, kuigi selle mõiste tagune sisu on ülimalt oluline. Ja kogu see nimekiri, mis siin on, et mis on siis see halb kasvatus, kõik me teame seda. Eriti, mis täna on levinud, on vahendiline kohtlemine. Teist inimest koheldakse vahendina, kuigi see on ÜRO inimõiguste deklaratsioonis ja lapse õiguste deklaratsioonis, et ei tohi kohelda kedagi vahendina. Ja nii nagu lapse õiguste deklaratsioonis on, et sa ei tohi kinni panna ühtegi kooli, kui sa ei ole lastega seda läbi arutanud. Soomlased tõstsid selle küsimuse üles. Sealt suleti väga palju maakoole. Ja selle tulemusel hääbusid suured piirkonnad Soomes. Ja need piirkonnad ei võitnud mitte midagi, sest nad kaotasid kooli ja kaotasid sellega väga palju muudki, nii et nad vaesusid selle tulemusel, mitte ei hoidnud kokku mitte midagi. Ja seal siis tõusis päevakorda, et kas te lastega arutasite läbi. Ja kaugemates kantides läheb täiskasvanu koos lastega koolibussi ootama bussipeatusse, tundid lapsi nahka ei paneks. Ja niisugust asja olen lugenud. Meil on seesama asi ju, peaaegu hundikarjad. Ja siis seesama vahendiline kohtlemine, masininimesed, inimene kui mehhanism, isegi psühholoogias räägitakse, et sellised ja teised mehhanismid on inimeses. Kujutelm, et inimene on tehtav, machen, sakslased on arutanud, machen on tegema saksa keeles ja see on sama tüveline, mis võim, maht, võim, maht. Ühesõnaga, kui me inimest hakkame tegema, machen, siis me rakendame võimu, maht, need on lähedased mõisted omavahel. Inimese arengu epohhiga mitte arvestamine, karistused, alandamine ja nii edasi, olete ise lugenud. Ja siis niisugune ilus mõiste, nüüd tuleme muuseumide juurde, nagu pedagoogiline moratoorium. See on jälle lapsepõlve kirjeldustes olemas selline mõiste, see on kaitseala. Ja pedagoogiline moratoorium sai alguse koos valgustusajastuga, kus teadvustati, et laps oli teistsugune olend kui täiskasvanu. Et lapselt ei saa tahta seda kui täiskasvanult, et laps on habras ja õrn ja õpib teistmoodi, elab teistmoodi. Ja siin siis need võimsad mõtlejad nagu Jean-Jacques Rousseau ja Heinrich Pestalozzi, kes siis kirjeldasid last ja
seda Rousseau Emilli on nimetatud ka lapsepõlve evangeelium, see Rousseau kuulus teos Emill. Ja sealt arenes ka see pedagoogilise kaitseala mõiste ja tegelikult kogu haridussüsteem on pedagoogiline kaitseala, lasteaiad on pedagoogiline kaitseala. Ja seal püütakse, et laps saaks kogeda arengule kasulikke asju ja oleks kaitstud täiskasvanu maailma rikutuse eest. Täiskasvanu maailma rikutus. Ja see moratoorium purunes paljus, kui ilmus televisioon, ekraanid ja televisiooni kohta ka on öeldud, et maailma kõige demokraatlikum riistapuu, mis on nii kuningal kui isegi ma nägin, beduiinidel olid seal need taldrikud telgikatusel ja telekad kõik olemas seal Iisraeli kõrbes. Televisioon on väga demokraatlik ja ta näitab seda, mida turg ette kirjutab. Ja lapsi ei piira keegi, lapsele vaatavad ohjeldamatult seal kõike ja palju siis need täiskasvanuid on, kes seal suudavad lapsi eemal hoida ekraanidest. Ja nüüd on tulnud ju sellised variandid, kus laps saab ekraanidel sündmusi mõjustada, nagu igasugused mängud. See ei ole enam pedagoogiline kaitseala, kõik need arvutimängud, sest seal voolab veri ja vägivald ja mis seal kõik on, sest see on atraktiivne, see on turg kirjutab ette, kas need on arengule kasulikud asjad. Nii et see moratoorium praguneb igast kandist praegu ja sellega me olemegi olukorras, et lapsed elavad päris paljus selles meie täiskasvanu maailma rikutuses, sest ekraanidelt nägid nad mida? Nägid, et täiskasvanud ei ole usaldusväärsed. Nad laamendavad, nad joovad, nad lõhuvad, nad tapavad, mis asju nad kõik teevad, need ekraanid ja täiskasvanud ja lapsed nägid seda. Et see täiskasvanulikkuse autoriteetsus ju mõranes sellega kõvasti, mida sealt näha oli. Ja seda puuberit, ma ei tea, mul vist ei ole aega, see dialoogiline, ma tulen muuseumide juurde, see on väga võimas asi, Martin Buber, dialoogiline maailmasuhe, hea kasvatuse tuum. Hea kasvatus on mina, sina maailmas, mina, sina maailm, dialoogiline maailm. Võrdsete kohtumine, teist võrdsena tunnustav kõnelus. Martin Buberi bestseller, maailmakuulus teos Sina ja mina on tõlgitud eesti keelde. Lugege Martin Buber, Sina ja mina. Võrratu raamat, poeetiline. Ta on kirjutanud ka väga keerulisi tekste saksa keeles, et ma saksa keelt nagu loen vabalt ja räägin, aga Buberi, see oli nii pagana keeruline, et ma ei suutnud lugeda, aga suurepärane. Kasvataja Martin Buberi vaimus. Peamine on kuulata, olla nägija ja tundlik lapsele, tajuda lapse seisundeid, lapse olemist. Selleks koolitatakse muide Montessori pedagooge ja Waldorf pedagooge, koolitatakse väga intuitiivsust, et nad sisimas kogeksid laste olemist ja seisundeid. Näiteks Waldorf koolide õpetajad igal hommikul tervitavad kättpidi iga õpilast. Vahepeal tegid seda ka tavakoolides, tehti seda ma ei tea kui palju ja kuskil isegi oli koolidirektor, kes seisis uksel ja tervitas õpilasi. Waldorf kooli õpetajale see lapse käepigistus on diagnoosivahend. Ta fikseerib hetkega ära, et ahaa, selle lapsega on täna selline olukord. Nad oskavad seda. Ja nii, et siis see kuulamine, tundlikkus, inimese kui terviku nägemine, jälle vanad mõisted kõik. Ja teise inimese ainukordse elu austamine. Elu ei ole standard, igaühe kogemusmaailm on ainulaadne, kordumatu. Sest kogemused ehitavad ennast üles eelnevatele kogemustele. Iga inimese näol kõnnib ringi kordumatu kogemusmaailm ja kordumatu maailmavaade. Ja siit siis pedagoogikas oluline
teise inimese ainukordse elu austamine ja tema ainukordse kogemuse aimamine. Võib arvata, et 1500 õpilastega koolides, kuidas see asi välja näeb. Kasvataja on siis lapse maailmasuhte tõlk, kasvamise saatja ja kasvada aitaja. Näete, kirjaviga, vabandan jälle. Lugesin küll üle, aga jäi kahe silma vahele. Et kasvataja aitab maailma teha arusaadavaks lastele ja kogu see aineõpetus, et iga aine esindab teatud osa maailmast ja elust, iga õppeaine. Õpetaja on vahemees ja tõlgib arusaadavaks arvude maailma, verbaalse maailma, looduse fenomenid. Füüsika on ju looduslikud fenomenid, jõud, reageeringud, kõik. Kasvataja, õpetaja tõlgendab selle lapsele mõistetavaks. Füüsikat on võimalik niimoodi anda, et lapsed on hullumas vaimustusest. Ma nägin füüsikatundi Keila Valdorf koolis, see õpetaja kahjuks enam seal ei tööta. Minu lapselapsed seal, üks õpib, teine on lõpetanud. Ja siis milline oli see füüsikatund ja kui palju, ma olin tudengitega ja me nägime asju, mida me enne ei teadnud seal 6. klassi füüsikatunnis. Ja see oli kõik fenomenide kaudu siis. Valgus oli valguse allikad ja lambid ja prismad ja küünlad ja igakülgselt läbi elatud valgus, nii et sa näed selle valguse igasuguseid avaldumisviise üleüldse ja siis ka päikesevalgus ja valguse ja pimeduse elamus ja kõik fenomenid niimoodi võeti läbi seal füüsikutundides. Ma ei tea, kuhu see imeline õpetaja läinud sealt on. Ja kasvatuses siis säilivad ka väärtused, suhtumised läbi kasvataja isiksuse. Soomlaste väide, kui unustame kasvatuse, vaesub ka haridus. Haridus ei toimi, kui kasvatust ei ole. Ta ei toimi, sest kasvatus tegeleb inimesega selles maailmas ja haridus on teadmine maailma kohta paljus, kuigi sakslaste pildung on jälle midagi muud, see on õnneks nüüd pildungist täitsa räägitakse siin Eestis. Ja siis, kui me ei ole rahul tänase tegelikkusega, tuleks küsida, et milline oli see kasvatus, mis laskis asjadel niimoodi kujuneda. Milline oli see kasvatus, miks need asjad niisuguseks läksid, et me oleme saanud sellise tegelikkuse. Alice Miller on analüüsinud seda, millal tuleb küll raamat sellest, kuidas Putin kasvas ja milline Donald Trumpi lapsepõlve isegi on filmides näidatud, eks ole. Donald Trumpist on teateid, kuidas tema kasvas ja kujunes. Ja eks need ole ju kõik õpetlikud lood, kuidas keegi on kasvanud. Me ei tea, mis inimesest saab, aga me saame halba ära hoida kasvatuses. Me saame pahet vältida, seda on võimalik teha. Ja nüüd siis selle Stan Frenet ja tema postulaat kooli osaks on aidata lastel leida eluvõimalusi. Triviaalne lause, eks ole. Raamatust loen, aitame lastel leida eluvõimalusi. Mida ta sellega küll mõtles? Ja siis, kui süvened Frenet pedagoogikasse, siis saad aru, kui suur mõte selle lause sees on. See elu on kõigepealt kõik, mis toimub sinu ümber, eks ole, ühiskondlik elu ja kultuuriline elu. Ja aidata seal leida seda, mida sa argise ülelibiseva pilguga lihtsalt ei näe ja millest mööda kõnnid. Aga teine elu on sinu kätes, jalgades, hinges, südames, emotsioonides. See on elu, mis on sinus. Ja selle sees on, et avasta iseennast samuti, Ja see võiks olla ka muuseumide roll, et aita lastel leida eluvõimalusi, nii seda, mis on sinus eleses, kätes, meeltes, elamuspedagoogika on olemas,
meelte õppimine kõige meeltega, niisugune asi on olemas pedagoogika ajaloos, seda ka tehakse ju meil, ja avastada iseend läbi nende tegemiste, mida vanemad kodus ei ole võimelised pakkuma lastele, neil pole aega ka ja teenivad raha. Aga koolil ja muuseumidel on see võimalus. Ja teine on kõik see, mis oli ja mis on ümberringi. Ja seda on nii palju. Ja kui su pilk ei teritu, kui sa ei oska, ei õpi nägema seda, siis sa ei näegi seda, mis seal kõik on. Muuseumid saaksid inimese asetada ajateljele, sest tänases päevas elatakse hetke olevikus, et täna on ühed elamused, homme on juba teised, oled juba 3. kohas ja tormad ühest kohast teise, süveneda aega ei ole. Ja kuidas sa siis niimoodi saad, kui millessegi süveneda, ja see oli see raamatu ja verbaalne aeg ja tekstide aeg aitas loogilisi seoseid pidi edeneda mööda teksti narratiivi, mööda jutustust, inimese mõte edenes mööda seda. Pilditeadvuse ajal ta tormab ühest pildist teise, mis on omavahel vastandlikud, ühest elamusest teise, ta on oleviku inimene. Muuseum rahustab maha inimese ja võimaldab ta asetada ajateljele ja luua sellise elamuse, et midagi oli, midagi on praegu tänu sellele, mis oli, ja tänu sellele, mis täna on midagi ka tulemas. Et see võimalus on muuseumidel. Siis muuseum võimaldab aeglast kulgemist, võtame aja maha ja paneme ukse kinni selle välisilma ees ja süveneme nendesse probleemidesse, just ajalugu silmas pidades, mida inimestel varem on vaja olnud lahendada. Siin olid näiteks Koidula ja Jansen ja kujud olid siin ja see laulupeo algus, et miks see laulupidu sündis, miks ta on tänaseni püsinud, mis probleeme lahendasid rahvusliku liikumise aegsed tegelased, kuidas nemad üldse laulupeoni jõudsid ja mida see laulupidu meie kõigiga on teinud läbi aegade, kuidas ta meid aitas läbi nõukogude aja, seesama laulupidu. Et kuidas me siia saime ja kuidas me sellisteks saime, et muuseumidel on potentsiaal seda avada. Koolitunnid on üürikesed, koolis ei ole õpetajal vahendeid, muuseumis on vahendid selleks, näitlikustamine. Ja on ju meil ka sõjamuuseumid on olemas ja Sovetimuuseum on, Maarjamäe lossis on Sovetiaja muuseum. Ma korra käisin selle läbi ja siis ma tundsin ennast halvasti. Ja tundsin, et ma enam nagu ei tahagi minna, et ma ei taha selle sovjetiga enam kokku puutuda, nende räigete värvidega, mis seal olid kõik. Ja. Aga lastele on kindlasti seda vaja, et see hind, et mis elu elasid teie vanavanemad ja mis on elus püsimise eest makstud, mis see hind on, mis siin on makstud. Ja selleks on ka see okupatsioonide muuseum, nüüd on ta nimetatud Vabamuks. Seal võib-olla saab seda laadi tunnetust, Maarjamäe lossis saab ka seda laadi tunnetust. Ajaloomuuseumides saab kindlasti seda aeglast kulgemist mööda ajatelge. Ja muidugi see peab olema ju vastavas, mis arengu epohhis laps vastavalt on. Siis seda tänumeelt võiksid muuseumid viia noorele sugupõlvele, et meie tänane olemine põhineb eelnevate põlvkondade tööl ja arusaamadel. Ja kui nüüd ikka see Kristiina Kallas tahab pensionide indekseerimise lõpetada ja siin muudki parempoolsed ka tahavad, eks ole, pensionär kuramus elab ühiskonna kukil selline. Meie tänane olemine põhineb nende inimeste tööl ja arusaamadel, kes on täna pensionärid. Sellest kuidagi, ja ma nõukogude ajal olin, siis ma olin pensionist veel päris kaugel olin ja mina sain aru, et pension on tänuosutus
inimestele, kes on loonud selle maailma, milles me elame. Kuidas täna sellest enam aru ei saada? Et need inimesed on teinud kõik selle, mis meil on praegu. Ja tegelikkuses see tänumeel, see on üks õilsamaid tundeid võib-olla inimeses ja ei ole ülearune lastes seda äratada. Ja on küll ja küll ka head kirjandust, kus on võimalik seda äratada. Siis kultuuriliste väärtuste säilitamine on muuseumide käsutuses ja neid kuskil nagu ei olegi rohkem võimalik säilitada täna nagu muuseumis. Igasugused oskused, puude lõhkumine, Valdur Mikita õpetab puid lõhkuma, tema lõhub puid. Ja siis mäletan, kui üks Soome Waldorfkooli õpetaja rääkis, et temal on koleeriline temperament, aga kooli ei tohi minna väga vihasena ja ärritununa. Ja nii ta tõusis hommikuti tund aega varem, läks kuuri alla, lõhkus ära pinupuid ja siis rahunes maha ja läks kooli. Kultuurilised oskused, kõiksugu käsitöökunstid, naiskäsitöö, lauluoskus, kodus laulmised. Kui palju lauldakse veel kodudes? Ka seda võiks muuseum aidata inimestel viia kodudesse laulmist. Kui palju tänapäeval tudengid laulavad omavahel, kes teab? Pedas ei laula, ma olen küsinud, kas te laulate, saate kokku ja laulate? Nad ütlevad, et ei laula. Meie kursus... Kuidas? Oma lapselastele laulame. Lapselastele, jah. Aga meie kursus laulis. Ööd läbi laulsime. Meil oli Üllar Ende, kes mängis akordioni ja kitarri ja tema tõmbas öö läbi küll, tema teadis laula, ta oli maalt pärit, kuskilt Läänemaalt. Issa me õppisime ja laulsime, segased täitsa ja millised mälestused sellest jäid. Lauluoskus, kodus laulmine, kodus musitseerimine, kuulus aristokraatide kombestikku. Meil on põhjust ka aristokraatide kasvatusele mõelda. Traditsioonide tarkus, ravimtaimede tundmine. Kristel Vilbaste, ta teeb suurepärast tööd Eestile praegu. Veidi on Väino raamatutega. Materjalide tundmine, mis materjalid olid varasematel aegadel, mida millestki saab, kuidas veskid töötasid, kuidas jagu saadi, kuidas asju teha. Ja sellel on ka julgeolekuline kaalutlus nende kunstide õpetamise. Pane kartul kasvama ja sügisel võtta konksuga üles. Meie peres see asi veel kehtib, kartuli kasvatus, aga paljudes enam mitte. Julgeolekuline selles mõttes, et kui äkki kaob internet, kaob see tehnoloogiline tsivilisatsioon, kui äkki, siis oskused inimeses ei kao. Selle pärast on juba neid oskusi vaja. Aga lugesin jah, et tööõpetus on kadunud koolidest ja on asemele tulnud tehnoloogiaõpetus, tehnoloogiatunnid. Kuigi vist poisid veel metalli ja tüdrukud ka puutuvad metalli ja puutöö võtavad kokku. Need tikivad jõudavad ka. Ja tikivad jõudavad. Sohti mõelda ja nööpi ette ajada ja sellised asjad. Muuseumides on nii palju oskusi, mis muuseumid säilitavad ja tänapäeval on Viljandi kolledž pärimuskunstid seal. Need pärimuskunstid võiksid laiemada hoopis rohkem üle Eesti, mis seal alal võitakse. Ühesõnaga kõik see sugukultuuri, see, mida inimesed on osanud ja teinud kätte vanemad mõtete nendega, see on kultuuriline väärtus. Selle koht on koolid ja muuseumid, kus see säilib. Muuseum on see kooli võimaluste rikendus. Ilu alaloidmine. Ilu on loodud igasugustes oludes, igasuguste aegadel. Ilu ideaali muutumine. Kuidas kogu varasem kunst Euroopas väljendas suhet Jumalasse ja katoliiklikes maades polnudki muud kunsti olemas kui piibel, viia, naa ja igapidi. Suure kunstimuuseumid käis piiblist seene ja küll on olnud Euroopa pealinnade katedraalides
iluideaali muutumine. Kunstimuuseumid, neis ikka päris palju käiakse praegu kunstimuuseumides ja Tallinnas on praegu mõned väga head näitused. Ja üks, mis mind rabas viimati, oli Õdede Mei. 3 õde Meid, Mei oli perekonnanimi ja nende näitus Kumus 3 andekat kunstnikku ja nende areng ja see kunst, mida nad lõid, oli täitsa rapustav. Eriti see Natalia Mei, kes hiljem oli aastakümneid oli Estonia teatrikunstnik oli. Ja kui raske neil see kunsti tegemine oli tollastel aegadel, naisel oli teadagi kuulmine kuulus. Ja üks moment veel, mida tahaks välja öelda, et lapsed tuleks õpetada mängima läbi ajaloo kulgenud laste mäng. Taaselustada lastekultuur, meil oleks vaja võib-olla lastekultuurimuuseum. Ja siin ma mõtlen omaenda lapsepõlvele ja minu põlvkonnakaaslased ja järgmised põlvkonnakaaslased. Meil olid väiksed elamispinnad, lapsed ei kohtunud tuppa ära, nad lükati hommikul õue. Õues olid teised lapsed ka ja siis seal ärkas see lastekultuur ellu. Ohjeldamatult mängiti peitust, mädamuna, rahvaste pallikool oli, mäletate vastu seina pallikool, keksu, hiljem kummikeksu, Lasnamäe vaenaised tüdrukud mängisid kummikeksu. Niisugused mängud, kuidas nende mängude seis on praegu ka Eestis? Laste mängud. Paned luiget, tulge koju, ei saa tulla, õnd on ees. Ringmängud mitmesugused. Ma olen lugenud ühte algpedagoogika mängude raamatut saksakeelselt ja seal oli võetud läbi need lastekultuuri mängud ja öeldud, et neil on kosmiline iseloom, et nende mängude läbi väljendub tähtede ja maaseis ja ringlused ja aastaaegade ringlused ja suured kosmilised protsessid, geomeetrilised kujundid, mis ka väljendavad kosmilisi protsesse ja mida tähendab nukk tüdrukule ja nukumängud tüdrukule, sellest oli väga pikalt see kirjutatud, kuidas nukk on lapse alter ego ja nukuga koos on ta julgeb minna maailmale vastu. Nukk võtab enda kanda, osad oma meelevaba ja raskusi ja kõiki. Olete aru saanud, kui lapsel on paha tuju, hiidleb oma nukuga, eks ole. Nukk on lapse abiline. Et poisid on ka vaja õpetada nukuga mängima, sest ka poisid kasvatavad hiljem lapsi. Ja lastekultuuri üks allikas on Peter Brügeli maal. See on renessans Brügelite dünastia oli, mitu kunstnikku oli Brügelid. Roekell võib ta seda praegu on hollandlased. Üks maailmakuulus maal oli laste mängud. See oli vapustav pilt, see oli tohutu suur poster oli, soomlased olid saanud Oulu ülikoolis üles pannud Brügeli posteri sinna. Ja see on terve ajalooürikus uurida, milliseid mänge lapsed mängisid tollal. Seal oli pisikesed figuurid olid, need mängisid mänge. Ja üks ilus koht meil oli olemas, on see mänguasjade muuseum, aga seal ilmselt on ka interaktiivsed tegevused lastel. Mänguasjade muuseum ja mänguasjade ajalugu. Aga seesama lastekultuur ja ma jälle oletan, et Ihana andeks, aga ma ei saa mööda minna sealt sinust lembitus. Et ma arvan, et teie õpetate lastele ühte ja teist nendest mängudest just. Ja kuni teie olete olemas, siis te võiksite annetada oma oskused Eesti rahvale, kus võib-olla on unustatud see kõik. Et sõnad lastemängud. Ja niimoodi viimase lausena ütlekski, et muuseumid võiksid kompenseerida seda, mida digitaliseerunud maailm enam pakub, millest inimene on ilma jäetud. Et see on siis, seda nimetatakse kultuurilise vastutegelikkuse tekitamine. Üks noor suuri on öelnud,
meeles olid ette, need ma meenutan, et kool peaks tekitama vastu tegelikkuse sellele rahutule, väga intensiivsele maailmale, mis viib tasakaalust välja lapsed ja noored. Ja niimoodi siis muuseumide osaks võiks ka olla kultuurilise vastutegelikkuse tekitamine. Selline aeglane kulgemine ja kohtumine päris asjadega, mis on olemas ja mis on olnud. Et niisugused, ja see autor oli Thomas Ziehe, kellel oli üks bestseller, soome keelde tõlgitud, ma kirjutasin selle endale ümber lausa terve raamatu selle bestselleri. See oligi Nüüdise lapsepõlvest ja tal on teisi raamatuid veel. Ta oli tugitooli filosoof, kes luges uurimusi ja ise suhti ei uurinud midagi, aga luges ja mõtiskles, et pani kirja.